Наталья Дорожкина сайка кыргенсонын коляскалыгы чибірг өзінші чылы чөрпарер. Бастап ағаттың сетік болған, чехылы пыр сұлтанды, кенетін түскелгін арчуке бастырбан. Асқы сайманын Калинин алында қортымы школыды хими күрічізі болған кізі, ұрықтың апарысықын пюнге күрідігіні бозына оға келістірі тұзылынып алған. Ну, инвалид, когда мы все упасы, то он миском школы, и в тот же пастах шиларды ситхован, пока коляска выпрыгнулась. А на сон мы уже из Сент-Марском уже утром на коляске, а на мы проанимит, почему позами вдыхает, почему она не мы сахчим. Югрышкан кызының все равно антак шүреге башенсе, паларды югрында югрыдырга келчек кызының, анан ивзер алдыра репетиторство. Объявление бирж ванна паларда хорошим, ну кильчелдер, ты говорил, чушпала чурган, он бургласты, не мы его занимался волос, а пошел тохс кластан уже оге, он бургластан тоже парлар палармина. Наталья Ильиничнинің көрезінің ұрықтың апарысқын үгірідік ол үгірідік немес, ұлымық кеме предметінже, олғын әрпелін андырғыларыны интернетше тап алчалар, бастарынды бірден емі қалбенже. Аныңыр ол үгірече үгірінжелеріні қады, қайдеда тіл алызырға керек санапча. Ол жоқ теміні чарт болбасын, бөгінеріні толтыр болбасын, лабораториядағы істезігілеріні оңарбасын. Ол сейтік предмет, тирге можна, чоқ тирге. Аны сразылы оңар болбасын, аның уже піл болбасын. Аны сразы 8 классын сғару күрт сұқшелер, аны 8 класс үгіншісі нады оңар боларға, аның ой барыр. А піл болбасын, аны уже ходеп сөйдер математикадан темелердің болшы, тем ешпірзі можна, аны сұна басқа новый темелдан қатап піл боларға. А мұнда піл болбасын, ол піріктірі, өзірдейдер сұн сүрстірі башылар. Аныңар можно и плюнуть на шелер, а она кубизн кем молчала, медицина габарстан была, врач был, а врач старший свинчилер. Наталья Ильинична кинек пол парган ползада, и к пола ускрсалган, амде пархазна полся. Олар хада чуфтап шатканда, күнір хайде алыс шатканында сезін менже. И барызында поза хайынча, ар тоқыстарналы едерге аға полыс перчелер. Изын қазық түсті, пөск үгірі деп алып алғанына түн өрінче. Амды ол аның екінші тынызы болча.